Assalomu alaykum, hurmatli ag'ayinlar, qonaqlar. Bugun barchamiz uchun ерекше kun. Себебі biz Saidlar uyining irgetasin qalov rasmini жиналып отырмыз. Бұл тек қана жаңа ғимараттың бастауы емес, сонымен қатар рухани құндылықтарымызды дәріптейтін, ұрпақтар сабақтастығын жалғайтын, өзімізді ашықтайтын маңызды қадам. Saidlar деген кімдер? Saidlar халқымыздың тарихында ерекше орны бар, дінімізді ұстанып, имандылық жолында еңбек еткен қадірлі жандар. Дін мен дәстүрдің сарқылмас қайнар көзі. Бүгін қаланатын бұл үй олардың рухын жаңғыртып, игі істерін мәңгі есте қалдыруға, жан-жақтан ағайынның басын қосуға арналған қасиетті мекен болмақ. Осы салтанатты сәтте біз болашаққа үлкен сеніммен қараймыз. Бұл ғимарат тек қана сәулеттік құрылыс емес, ол рухани орталыққа айналып, жастарымызды имандылыққа тәрбиелеуге, үлкенді сыйлауға, кішіге қамқор болуға, ауызбіршілікке шақыратын берекелі орда болсын деп тілейміз. Капсулаға бүгінгі тарихи күнді белгілеп, келер ұрпаққа біздің ізгі ниеттерімізді жеткізетін жолдау саламыз. Бұл жолдау арқылы біз болашақ ұрпаққа ата-бабаларымыздың асыл мұрасын аманаттап, олардың рухын әрқашан биік ұстауға шақырамыз. Осы игі істің басталуына атсалысқан барша азаматтарға, құрылысшыларға, демеушілерге және осы қуанышты бөлісуге келген барлық қонақтарға шын жүректен алғысымды білдіремін. Еңбектеріңіз жаңа берсін, бастаған істеріңіз оңға бассын. Алла тағала бұл ғимарат құрылысын аман есен аяқтауға нәсіп етсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Кешіріңіздер, маған бірінші орысша, сосын қазақша, сосын орысша айтасыздар. Ассаламу алейкум, дорогие братья, уважаемые гости. Сегодня для всех нас особенный день, потому что мы собрались на церемонии закладки фундамента дома Саидов. Это не только начало нового строительства, но и важный шаг, который прославляет наши духовные ценности, связывает поколения и определяет нас. Кто такие Саиды? Саиды – это достойные люди, занимающие особое место в истории нашего народа, которые придерживались нашей религии и трудились во имя дела веры, неисчерпаемый источник религии и традиций. Этот дом, который строится сегодня, станет священным местом, где возродится их дух, будет чтиться память об их добрых делах и где соберутся братья со всего мира. В этот торжественный момент мы с большой уверенностью смотрим в будущее. Мы надеемся, что это здание станет не просто архитектурным шедевром, но и духовным центром, местом благословения, который будет побуждать нашу молодежь развивать веру, уважение к старшим, заботу о молодых и способствовать единству. Мы поместим в капсулу послание, чтобы отметить этот исторический день и передать наши добрые намерения будущим поколениям. Этим посланием мы призываем будущее поколение доверять драгоценное наследие наших предков и всегда сохранять высокий дух. Я хотел бы выразить искреннюю благодарность всем горожанам, строителям, спонсорам и всем гостям, которые пришли разделить эту радость, кто внес свой вклад в начало этого благородного дела. Пусть ваши усилия будут плодотворными, а начатые вами дела успешными. Да дарует вам Всевышний Аллах благополучное завершение строительства этого здания. Пусть наша страна будет в безопасности, а наш народ мирным. Спасибо. Назар салып аударғандарыңызға көп рахмет. Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Hurmatli uzoq yaqin kelgan aziz mehmonlar, hurmatli ahli bayt Said avlodlari, hurmatli xalqaro Saidlar uyi tadbirining ishtirokchilari, ziyolilar, olimlar, tarixchilar, diniy ulamolar, hukumat vakillari, men jiyanu Saidlar Tursunboy o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Toshkent viloyati Qo'ychirchiq tuman Do'stobod shahridan kelganman. O'zim Hazrati Sulton Shayx Said Burxoniy Qilichloda, Said Ahmad Jaloliddin Qasani Mahdumi Ag'zam, Muhammad Amin Hoji Qalon avlodidanman. Avvalambor o'z nomimdan Qirg'iziston Respublikasining prezidentiga janob Sadir Japarovga va Qirg'iziston xalqiga va shaxsan Markaziy Osiyodagi Saidlar uyi raisi Said Umar O'lmasxonovga va yonida yurgan
qarindosh birodarlarimizga minnatdorchilik bildiraman shu xalqaro saytlar uyining tadbirini tashkillashtirganga. Bugun 10-may 2025-yil tarixiy kun desam bo'ladi. Markaziy Osiyoda Qirg'iziston Respublikasida Bishkek shahrida birinchi marta saytlar uyining binosi qurilyapti. Shu bugun birinchi poydevori kapsula o'rnatyapti. Shu tadbirda dunyoning 4 tomonidan chet eldan mehmonlar qatnashyapti. O'z hissasini qo'shib, o'ylaymanki, shu binoni bitirgandan so'ng saytlar uyi ochilishi tantanali ravishda bo'lib o'tadi. Bu bizning ruhoniy uyimiz, markazimiz bo'ladi. Saytlar uyi 5 qavat iborat bo'lib, tepada mehmonxona, yotoq joylar, past qavatda oshxona, ofis mehmonlarni kutib oladigan konferens zallar bo'ladi. Umid qilamanki, kelajakda shunday tadbirlar yana bo'ladi. Bizlar va bizlardan keyin avlodlar bir-birini ko'rib tanishib, aloqa qarindoshlar rishtalarni bog'lashtirsa, nur ustiga nur bo'ladi. Shu avlodlar bilsinki, u chiqqan joylarni, ildizi kimga borib taqaladiganini, buyuk ota-bobolarimizning, ajdodlarimizning, avliyolarimiz tariximizning o'zining unutilmas nomini qoldirib ketgan Said avlodlari, Sulton Shayx Said Ruhoniy Qilichli, Said Ahmad Jaloliddin Kasali Maxdumi A'zam, Affaq Xo'ja, Alixon To'ra Saguni, Mir Said Baraka, Said Ota, Bahovaddin Naqshbandi va boshqa bobolarimiz Allah bobolarimiz alohida aytishim kerak, shu Imom Najmiddin Umar Nasafiy Samarqandi 800 yil Kandiya va Xo'ja Abul Vaqon Jamol Maqamat yozilgan tarixiy kitoblarda Hazrati Sulton Shayx Said Ruhoniy Qilichli va Said Ahmad Jaloliddin Kasali Maxdumi A'zam nomi keltirgan. Bugungi kunda biz saytlar avlodi o'z mehnatimizni, hissasimizni qo'shaylik, xalqlar orasida, davlatlarning orasida do'stlik aloqani o'rnatishga. Allohdan so'raymanki, ishlarimizning rivojini bersin, do'stlikdan ayrilmasin, xayrli bo'lsin. Qilgan ishlarimiz Alloh o'z panohida asrasin hammamizni. Qirg'iziston Respublikasining xalqiga tinchlik, osoyishtalik, barakat tilayman. Yomon ko'zdan, tabiiy ofatdan, balo qazolardan asrasin sizlarni. Osmonimiz doimo ochiq, tinch va yorug' bo'lsin. Xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.